tepatnya di kawasan Trawas. Hembusan angin yang cukup kuat menyebabkan sebuah pohon berukuran besar tumbang di depan rumah makan Sendang Trawas. Jalan Raya Trawas, Dusun Urung-Urung, Desa Jatijajar, Kecamatan Trawas. Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas menuju kawasan wisata Trawas sempat tersendat. Warga dan pengguna jalan terpaksa berhenti karena jalur utama tertutup batang pohon yang melintang. Sejumlah relawan bersama petugas BPBD Mojokerto langsung dikerahkan ke lokasi. Mereka bekerja sama mengevakuasi pohon tumbang dan membersihkan jalan agar kembali bisa dilalui. Selain itu, pemadaman listrik juga terjadi di beberapa titik wilayah Mojokerto. Diduga akibat gangguan jaringan yang terdampak oleh angin kencang. Hingga berita ini diturunkan, jalur utama Trawas berangsur normal. Namun, petugas tetap menghimbau masyarakat untuk meningkatkan kewaspadaan menghadapi potensi cuaca ekstrim. Sekian berita yang dapat saya sampaikan hari ini. Terima kasih.